Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di channel Jenaka Sufi. Part 7. Abu Nawas menjawab tanpa bicara. Raja Harun al-Rasyid lagi-lagi duduk termenung. Bukan karena bingung, tapi karena pengen ngeprank Abu Nawas lagi. Wajah tersenyum dengan mulut terbuka dan mata bahagia. Aku sudah beri dia tugas aneh, mustahil, bahkan konyol, tapi dia selalu lolos, pikir Raja. Akhirnya, muncul ide lagi. Panggil Abu Nawas. Kali ini dia pasti kehabisan akal. Tak lama kemudian, datanglah Abu Nawas. Wahai tuanku, hamba datang seperti biasa, tanpa tahu akan dijebak atau diuji. Raja tersenyum, kali ini tidak sulit, Abu Nawas. Aku hanya ingin kamu menjawab pertanyaanku, tanpa berbicara. Abu Nawas memiringkan kepala. Tanpa bersuara, ya, tidak boleh mengeluarkan satu kata pun. Tapi kamu harus menjawab pertanyaan dengan jelas. Jika gagal, kau akan menyapu istana pakai kumismu sendiri. Wajah tersenyum dengan mulut terbuka dan mata menyipit. Tantangan dimulai. Raja lalu berkata, pertama, berapa jumlah hari dalam seminggu? Abu Nawas mengangkat 7 jari. Raja mengangguk, bagus. Berapa jumlah istri raja-raja terdahulu yang membuat sejarah kelam? Abu Nawas mengangkat 2 jari, lalu membuat simbol X dengan tangannya, tanda bahaya atau tidak baik. Raja mulai terkesima. Sekarang yang terakhir, apa pendapatmu tentang aku sebagai raja? Ruangan jadi hening. Abu Nawas berdiri, meletakkan tangan di dada, lalu membungkuk sangat dalam, dengan penuh hormat. Kemudian ia berdiri tegak, menunjuk ke arah langit, lalu menunjuk ke dada raja, lalu mengatupkan tangan seperti berdoa. Semua orang yang melihat jadi tersentuh. Bahkan raja pun terpukau. Artinya, kau menilai aku sebagai raja yang diberkahi, diberi kekuasaan dari langit, dan dihormati rakyat? Abu Nawas hanya tersenyum, tanpa suara. Pesan moral. Kadang, jawaban terbaik tidak datang dari kata-kata. Bahasa tubuh, ketulusan, dan sikap bisa lebih bermakna dari ribuan ucapan. Mau lanjut ke part 8? Abu Nawas bakal disuruh menghadirkan orang mati ke hadapan raja. Wajah berteriak ketakutan tapi, dia punya cara yang tak disangka-sangka. Terima kasih sudah setia dengan channel Jenaka Sufi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.